Yuav tau koj 30. 30, 30. 20 txheeb os. Tau lawm tub. Yuav los, koj coj lab xib ntaus. Oj yog, poob nyiaj os. Lais tub. Oj yog. Lais tub. Laj Xeeb, neb tsis hais lub pab dej thiam tuaj kuv nej teev os. Teev neb tsis as. Oj yog, npais. Lais pob zeb qub kiag xwb. Lais pob zeb qub kiag xwb os. Lais tub. Yuav tsis tshee os. Yuav muab vaj huam txhob txhawj os. Oj yog. Yuav 10 txheeb a. Tau lauj. Yuav lais ncaj li na. Ui, yog npais. Yog. Them nyiaj los mam ntau. Lub no peb tau faus me nyuam ces peb nov pob zeb si na, nov pob zeb yuav nyiaj si na. Nkag plaws. Oj yog, nkag lauj, tau 20 lauj. Ntau 10, 10 na. Yog has mas tsis kheev nqe kiag. Ua zoo, ua zoo Laj Xeeb. Ua zoo. Txhob koj has xwb. Oj yog. Muaj nyiaj thiab na. Laj Xeeb laim tau thiab. Oj yog. Tsis saib tes lauj. Tus no txhob txaij txaij, tus cuab, tus laim na, ib tug laus ib tug hluas, tus laus laim keej kawg na cov phooj ywg na. Nkag plaws. Ib sim me zaum nyiaj na. Ua koj kuv xib, ua koj kuv xib a. Sim, pem no sim na, pem no sim na cov phooj ywg na. Ua tsis tau tiag lauj. Qhov qub xwb. Ho yog yuav ua no mas 20 txheeb noj 10 txheeb li ntag ho. Lais lauj. Nkag plaws. Nkag plaws. Nkag lauj. Yuav tas nyiaj tiag lauj. Yog lov keej kawg na cov phooj ywg na, tus no sim muaj ib zaug nyiaj li na. Tsis ua tsis nkag las. Sim na. Lais, Lab Xeeb, ua zoo nkag plho. Poob 10 txheeb lawm tiag tsis nkag. Lais no thiaj nkag tiag ho. Tsis tau, tsis tau. Yus ua yus mas, saib tsis. Tus no sim na. Tsis ntshai kiag Lab Xeeb. Hnub no los. Peb tsis tau ntaus tseeb plaub, peb nyuam qhuav ntaus tseeb peb xwb.